Goeiedag. Hoi, wy binne fan Omrop Fryslân fan it programma Hea. En de fraach is hjoed, wat hinget der by jo boppe de bank? Oh, dat moatst noch even kike. Ja? Dan kom mar even kike. Heel wat te zien, hè? Oh, hjir is hiel wat te sjen, ja. Ja. Zo. Wat, Die heb ik allemaal geschilderd in mijn jongere jaren. In de jongere jaren? Ja. Ja, de laatste anderhalf jaar kom ik tot niets meer. Nee? Nee. Nee. Ik zit nog op de biljartvereniging. Oké. Van, in het dorpshuis. Ja. Kun je een beetje een baltje slaan? Ja, dat gaat wel. Hè? Ja. Ja, nou, ik heb een herseninfarct gehad, een paar jaar geleden. Oeh. En daarna is ook het biljarten minder geworden. Wie dat dan misschien een beetje het kantelpunt ik, dat, het daar, dat jou daar de creativiteit wat Ja, verlend misschien binnen? wel, ja, ja, dat zal ook wel. Ja. Ik heb meestal een tekepie of zo, of hoe zit dat? Nee, ik ben er nooit mee bezig met kopen en verkopen. En dat, Nee? Nee. Maar Dat voor zit jezelf? niet, het zit niet in me. Nee. Het hangt dan wel goed. En, Wat is nou iets wat eruit springt? Oh, wat eruit springt, mijn dochter. Daar. Dit is mijn ex. Oké. Toen ze in verwachting was. Oké. Maar die is al jaren weg, hoor. Die woont op La Palma. Daar ben je wel van, van de vrouwen? Ja, vroeger wel, ja. Dat is nou niet meer, hoor. Nee? Nee. Ja, ik vind ze wel mooi, hoor, af en toe. En dat ze dat zijn. Die sensuele aantrekkingskracht, die heeft afgenomen, die is er niet meer. Maar er speelt nou net meer een vrouw in jouw leven, of? Nee, hoor. Nee. Mijn ex nog wel. Oké. Die mis ik enorm. Maar ja, die heeft een andere weg gekozen. Ja, daar moet je je maar aan aanpassen, hè? Ja. Ja. Die was niet gelukkig meer hier. Oké. Ja. Ja. Nou, dit is Jolante. Jolante? Ja. Oh, ik zit nou pas inderdaad. Ja. Dat vond je ook wel een, Ja, een bijzonder mooie vrouw. Sommige mensen die hebben dat in zich, hè? Die zijn bijzonder mooi. Ja. Weet Jolante deze zelf wel eens, jongen? Weet Jolante deze zelf wel eens, jongen? Nee, Oh. nee. Ja. Die bloot voor jou? Ja, het is voor Jolante staat erop. Ja. Ja. Dus die moet nog een keer naar Jolante daar? Ja, als ze dat ooit wil hebben.